ja meie stuudiojutt jätkub sporditeemadel . tere õhtust , Kevin Rennu ! tervist ! sina oled tai-boksimeister , sportlane , treener ja praegu tegeled just väga aktiivselt treeneriametiga , nagu ma aru saan ja ja noored , keda siis ette valmistavad , need on nii tai-boksi kui ka erinevate muude võitlusstiilide esindajad . jah , et tänaseks on minust saanud , võib öelda , et üleosa täiskohaga treener saan sellest peaaegu sama suurt naudingut kui , kui ise võisteldes , et oma õpilaste käekäiku ja saavutusi jälgida , sellest saab ikka ka väga , väga hea emotsiooni . ja peamiselt teeni- , toimuvad sinu treeningud Spartas spordiklubis ? no hetkel Sparta spordiklubis ja , ja Sakus , aga nüüd sügisest septembrist kolime ka Haberstisse Arigato spordiklubisse ja Peetri külla , seal on valmis just uus ja vägev sportvabaaja keskus , et kas see tähendab ühtlasi seda , et ootate uusi sportlasi ? Ja, uusi või või uusi lapsi eest, eelkõige või kuidas ? uusi sportlasi ja lapsi ootame aastaringselt kogu aeg , et kõik on teretulnud , et suvel küll on treeninguid ju kõvasti vähem , aga , aga septembrist läheb kohe uue hooga pihta kõik , et ka augustikuust juba tegelikult avame lastegrupid uuesti , et , et kõik huvilised saavad tagasi tulla , et . tagasi tulla või siis uue uu, , täiesti uued uu, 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 alustada , jah ? august ei ole üldse kaugel august on meil järgmine nädal juba , jah . siin lapsevanemad ise võtavad ühendust ja , ja käivad peal , et võiks ikkagist enne septembrit need grupid uuesti avada , sest lapsed vist igavlevad kodus ja väsitavad vanemaid . Need lastegrupid on peamiselt taiboksigrupid <kühm>. või ? jaa , hetkel taiboksigrupid , et sügisest teeme kindlasti juurde veel eraldi klassikaline boks ja kick-boks ehk ka üks ja , ja võib-olla ka mõned nii-öelda maadlustiilid , et kas siis tavaline klassikaline maadlus ja jujitsu maadlus ja . no siis on valik teil ju väga suur . ja kasvame vaikselt , et kui huvi võitlusspordi vastu Eestis pidevalt kasvab , tehakse head tööd nii võistlustasemel kui korraldajate tasemel . ja , ja siis pole midagi teha , tuleb lastele pakkuda võimalusi , et . no ilmselt on tiputead eeskuju ka näidanud . sa isegi ja , ja kolleegid ? hetkel küll , aga võib öelda , et viisteist aastat , kui ma olen sellega aktiivselt tegelenud , siis iga aastaga oleme , oleme ikkagist edasi arenenud , et ei ole olnud kordagi sellist aastat , mis oleks eelmise aastaga olnud siis kas samal tasemel või , või alla langenud , et me oleme ilusti kasvanud kogu aeg , et et siin taga ei ole ainult , ainult sportlaste nii-öelda head saavutused , aga on kasvanud , on ka spordi nii-öelda võistluste korraldamistase on Eestis väga hea ja , ja saavutused ka , eks ? saavutused ka loomulikult . kui Andra Aho tekkis , siis oli palju juttu , et esimene taiobksi tüdruk , kes ju ka väga kõrgele jõudnud ja jõudmas , aga ma saan nii palju , kui ma meie eelnevast jutust aru sain siin enne stuudio ukse taga , et sul on ka päris palju tüdrukuid ja tüdrukute järjekord on suur ukse taga , kes tahavad tulla treeningutesse . ja , ja tüdrukuid hakkas tulema juba isegi trenni enne seda , kui , kui Andra siin pildile tuli <kõh> . aga kindlasti Andra pildile tulek on veel tulema trenni ja julgustanud just neid , kes on pelganud proovida võistlemist , et paljud on hakanud võistlema ja see on meile on saanud suur pluss , et et juba ongi Andral üks kannul üks noor järeltulija nüüd , kes on kaheksateistaastane Astrid Johanna Krenz . tema saadame nüüd augusti lõpus Iirimaal toimuvatele juunioride kick-poksi maailmameistrivõistlustele . et Astrid juba eelmine aasta Euroopa meistrivõistlustelt saavutas juunioride klassis pronksmedali praegu ta on ühe aastaga väga-väga palju arenenud ja kindel medalilootus , et . no maailmameistrivõistlused , see on ikka kõrgeim tase . jaa , kick-poksis kindlasti ja organisatsioon on väga tugev ja konkurents on seal väga kõva . aga Astrid on meil väga heas vormis ja , ja loodame parimat . sa ise treenerina oled iga päev hommikust õhtuni Rakkes , Sparta klubis praegu no varasemalt olin rohkem jah , et nüüd pigem hommikuti ja lõunal , et kuna endal tütar käib nüüd koolis , siis ei saa õhtuid seal spordiklubis enam sisustada , et õhtuti tuleb juba kodus olla . aga praegused suvised hommikused treeninguajad , kas need on eelkõige profisportlastele või on selliseid tervisesportlasi ka , kes tahavad ennast vormi viia ? on ka tervisesportlasi , aga suvel ikkagist , suvel on neid kõvasti vähem , olgem ausad et... et kõik on alati oodatud loomulikult , et seal , sinna , kuhu tekib huvilisi , et sinna saab alati tekitada kohe ka vastavale tasemele üks grupp juurde . et hetkel on meil hommikuti ka võimalus treenida kõigil , kõik treenivad ühes grupis ja saavad seal paraja koormuse nii võistlejad kui ka harrastajad ja algajad et... Ja, suval, , et . ka harrastajad käivad teiega siis praegu , isegi suvel , jah ? aga kes mõtleb veel , et võiks proovida seda ? siis tuleb pöörduda ja, sinu kõigil, poole või klubi poole ? kõigil , kellel on sellised energilised rublikud kodus ja on vaja nad trennis saata , siis kindlasti võib pöörduda , et augustikuust avame jälle laste ja noortegrupid , et kõige lihtsam vast on vaadata ka meie kodulehte tiboks.ee , et seal on kogu aeg kontaktid olemas , telefoninumbrid , meiliaadressid , et . ja kui vanad lapsed või , või noored nendes gruppides on , täitsa algajate gruppides , kas igas vanuses ? kõige nooremaid on isegi tulnud alates viiendast eluaastast , aga põhiliselt tulevad seitse-kaheksad et see ongi see nii-öelda meie tulevikuvanused . tugevad sportlased hakkavadki varakult pihta ja, ja siis on juba kümne aasta pärast näha , kellega tegu . kümme aastat on ikka selline maailmameistriks arenemise aeg . tuleb võtta , tuleb unistada suurelt ja ma õpetan seda ka lastele , et võtke endale üks eesmärk mitme aasta peale ja siis pürgige selles suunas , et muud moodi sa oma unistusteni ju ei jõua ja , ja sportlane , sportlast , head sportlast ikkagist vormitaksegi aastaid , mitte nüüd aasta , ikkagist aastaid läheb selle peale . ja selle oled sa oma kogemuse põhjal läbi teinud kõik ? jah , noh , mul on kõik omal nahal läbi tehtud ja proovin pakkuda kindlasti nüüd uuele põlvkonnale veel paremaid tingimusi sellel ajal , sellel ajal olid need tingimused praktiliselt olematud , et et mida meie tahame oma spordiklubis teha ja viljeleda , minu teada ainukestena Eestis tahame võtta laste treeningutele sisse teooriatunnid . et suunata neid , suunata neid rohkem tervislikule eluviisile ja rääkida neil toitumisest ja kuna paraku see reklaam , mida nad saavad massimeediast , neil on täiesti varu, vale arusaam toitumisest . et seda on näha , et selle , see tagasiside lastevanemate poolt on olnud äh, nagu kõige parem et sellepärast me läheme selle suunaga kindlasti ka edasi , et lapsed juba õpetavad vanemaid kodust sööma . no suurepärane , aga edu sulle ja tervele klubile selliste tervislike ja sportlike eluviiside propageerimisel . suur tänu . aitäh täna siia tulemast ! nägemist !